Di'ak ba ita no mós maluk sira iha uma iha fatin ne'ebé de'it maka akompaña daudaun programa editoriál iha edisaun ohin, sesta, loron 15 fulan Setembru tinan 2023. Oke, di'ak. Iha editoriál ohin nian ko'alia kona-ba nomeasaun kuadru partidu lidera BCTL. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ita hotu hatene no akompaña iha loron horisehik, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia ukun-na'in sira ofisialmente nomeia ona governadór foun ne'ebé maka atu asume knaar importante iha BCTL maka Señór Helder. Ita hotu hatene no akompaña katak instituisaun ida-ne'e importante tebetebes sai hanesan instituisaun reguladór ba banku sira hotu ne'ebé maka halo operasaun iha rai doben ida-ne'e, tanba ne'e maka iha oportunidade ne'ebé maka furak husi nonu governu konstitusionál konsege nomeia fali lideransa foun ida atu nune'e bele ukun iha Banku Sentrál Timor-Leste. Ema hotu hanoin katak ho lideransa foun, ho iis foun, ida-ne'e parte ida di'ak atu nune'e bele kontinua lori instituisaun ida-ne'e sai foti liután iha nasaun ida-ne'e atu nune'e bele sai instituisaun ne'ebé maka forte atu jere ita-nia lala'ok dezenvolvimentu ekonomia iha país ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan parte ida nomeasaun husi lideransa partidu nian atu nune'e bele ukun iha BCTL hanesan instituisaun ne'ebé maka nia tenke asume nia knaar ho balansu, labele inklina ba ida-ne'e ida-ne'ebá. Parte ida ema dehan husi Maun Boot Xanana Gusmão ne'ebé sai mós hanesan prezidente partidu CNRT nian atu nune'e bele tau nia kuadrus hodi nune'e bele domíniu iha governasaun ida-ne'e ba parte hotu. Parte ida di'ak atu nune'e ita bele iha ona tempu ona atu fó kadensaun ba jerasaun foun atu nune'e ita-nia maun boot sira bele akompaña sira-nia ukun ne'e lori nasaun ne'e ba oin ne'e oinsá, parte ida-ne'e di'ak. Maibé parte seluk mós ema preokupa kuandu nomeasaun ida-ne'e atu nune'e bele halo dominasaun ba ukun iha nonu governu ida-ne'e hodi bele jere estadu ne'e ba oin ho di'ak ne'e la iha problema, mas kuandu nomeasaun ida-ne'e ne'e atu nune'e bele ukun iha BCTL ho forsa polítika husi partidu nian atu nune'e bele ukun maka la iha benefísiu ka la iha obra ruma ne'ebé maka bele iha kontribuisaun ne'e hatudu ba povu katak ita troka ida ba fali ida seluk hodi ukun iha instituisaun ida maka la iha valór, entaun signifika katak ita hakarak atu tau ema iha ne'ebá atu nune'e nia bele hetan de'it podér, atu nune'e nia fulfulan bele simu osan no nia bele kontribui ba nia partidu, ida-ne'e dala ruma ema hotu-hotu sei la hakarak ida. Tanba ne'e maka hanesan ita hotu akompaña governadór sesante, Señór Abraão de Vasconcelos, ne'ebé maka ukun durante tinan barak nia laran iha, sin, kuaze tinan 32 nia ukun iha BCTL ne'ebá ne'e, durante nia ukun la iha lista negativu ne'ebé mak hatudu husi nia katak nia bele hasai de'it, maibé hanesan ohin ami mensiona katak ida-ne'e estratéjia di'ak ida ne'ebé maka maun boot Xanana hanesan atuál Primeiru-Ministru, nia hakarak atu koko jerasaun foun, atu nune'e bele lidera, hahú ona lidera instituisaun importante sira ne'ebé maka instituisaun ida-ne'e ne'e bele moris ba futuru. Tanba ne'e maka ita fiar katak ho iis foun, ho lideransa foun ne'ebé maka ohin ita akompaña durante ne'e iha jornál, iha televizaun, no mós iha média streaming sira, ita iha ona lideransa foun, ita espera katak substituisaun ne'ebé maka nia simu ne'e bele sai valór no bele lori iis foun atu nune'e iha esperansa di'ak ba instituisaun BCL sai hanesan instituisaun reguladór ba banku sira iha nasaun ida-ne'e atu nune'e bele la'o ba oin ho di'ak, fiar katak labele domíniu liu ba partidu atu nune'e bele hetan ukun, maibé tenke hatudu nia asaun konkreta iha nia ukun ne'e atu nune'e hatudu katak jerasaun foun prontu ona atu nune'e ukun nasaun ida-ne'e ba futuru. Ida-ne'e maka ita hotu-hotu nia esperansa no ita-nia hotu-hotu nia hakarak. Tanba ne'e maka ho ita-nia lideransa foun ne'ebé maka ukun ona iha BCTL, ita espera katak bele banati no halo tuir saida maka governadór tuan ho nia estrutura hala'o ona atu nune'e bele iha inovasaun di'ak ba konstrusaun dezenvolvimentu ekonomia iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ida-ne'e mak konteúdu husi editoriál ohin ho nia títulu mak nomeasaun kuadru partidu lidera BCTL ka Banku Sentrál Timor-Leste. Oke, di'ak, ita haree katak Helder mai husi partidu CNRT. Sin. Maibé hanesan editór nia hanoin ka nia haree ba figura ida Helder ne'e rasik. Tanba ita haree esperiénsia katak nia durante ne'e mós iha esperiénsia iha finanseiru nian, entaun katak nia sai vise-ministru ba finansas nian. Entaun merese duni ka lae nia ne'e lidera BCTL? Ha'u hanoin ema ne'ebé maka kaer finanseiru no pernah kaer ona finanseiru, ida-ne'e líder ida ne'ebé maka formozu no ita presiza kadernisa iha tempu agora daudaun ne'e. Se ita la fó konfiansa ona iha tempu daudaun ne'e, signifika jerasaun tuan maka sei kontinua ukun, i ita la espera ita-nia moris ne'e atu bá to'o ne'ebé, nia rohan ba to'o. Helder ne'e merese duni. Tanba ne'e maka tempu ona ba jerasaun foun atu nune'e bele ukun rai doben ida-ne'e ba futuru. Ida-ne'e mak bolu dehan kadernizasaun. No iha tempu agora ne'e, sira tenke koko ona sira-nia kapasidade ne'e ba futuru ne'e, jerasaun foun ne'e maka tenke forte liután, maun-boot sira ne'ebé mak foin daudauk ita akompaña katak kria ona Konsellu Estadu. Entaun, husi Konsellu Estadu ne'e, sira bele avalia rekursu saida maka jerasaun foun daudaun iha. Ida-ne'e maka importante. Tanba ne'e maka ita espera katak ho lideransa foun no mós hanesan jerasaun foun sa'e ida, ita espera katak tenke hatudu ita-nia kbiit no kapasidade no durante ita ukun hanesan ministru, vise-ministru, tenke hatudu nafatin ita-nia kriatividade no inovativa iha ukun ne'e atu nune'e lori prósperu ba nasaun ida-ne'e, liuliu ukun iha instituisaun ida ne'ebé maka númeru 1 iha área ekonomia ne'ebé mak sai hanesan reguladór ba instituisaun bankária sira ne'ebé maka eziste iha nasaun Timor-Leste atu jere ita-nia ekonomia no finanseiru iha rai ida-ne'e la'o ba oin di'ak liután. Ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin. Oke, di'ak, tuir fali ona ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Iha hanesan baibain jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka Xanana Horta kompak kriativa polísia reformadu. Tuirmai Sérgio Rui, figura potensiál, mandati opozisaun la buka ema nia aat. I tuir tan mai membru governu simu konsekuénsia. Ida tan maka Timor-Leste hasoru dezafiu adere ba ASEAN, Horta presiza prepara an. No akompaña katak iha governu anteriór ne'ebé maka fó, hasai reforma, sin, hasai ona orden ida katak sira hasai ona membru polísia hamutuk ema na'in 158, tuir ita-nia Primeiru-Ministru, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão katak ida-ne'e iha lakunas ne'ebé maka ladún di'ak, tanba wainhira ita hasai ema, ita tenke planu antes katak kondisoens tenke iha ba ema ne'ebé maka ita hapara ona nia servisu katak nia tenke iha osan iha futuru nian, liuliu osan pensionista nian, nia tenke iha no buat seluk-seluk tan. Maibé hafoin iha tempu ne'ebá, maun boot ho Xefe Estadu akompaña katak iha lakunas ne'ebé maka tanba domina liu ho intensaun ka interese partidu nian, tanba ita hotu hatene akompaña katak ita-nia membru reformadu sira hamutuk 100 resin ne'e tanba sira inklina an iha partidu polítiku. Tanba ne'e maka sira hapara ona sira-nia servisu. Maibé hafoin ita-nia maun boot Kay Ukun hamutuk ho Xefe Estadu, maun boot José Ramos Horta, iha ne'ebá sira haree katak ladún di'ak, tanba ne'e maka sira na'in-rua kompak atu nune'e reativa fali ema sira ne'ebé maka servisu iha instituisaun ida-ne'e atu nune'e lori instituisaun ida-ne'e ba oin ho di'ak. Preokupasoens ne'ebé ba ita-nia xefe governu hato'o katak kuandu ita hakarak atu hapara ema husi nia servisu, ita tenke prepara nia kondisoens mais ou menus tinan ida, mak foin ita halo planu atu reforma sira. Maibé na verdade, tuir observasaun husi xefe governu katak ida-ne'e la akontese, tanba ne'e maka obriga tenke reativa fali sira atu nune'e kontinua sira-nia mandatu servisu lai, maka foin ita haree ba futuru ne'e atu halo nu'usá. Ida-ne'e maka preokupasoens ne'ebé maka ita-nia xefe governu ho xefe Estadu iha, ami konsidera hanesan informasaun ne'e importante tebetebes, maka ami deside iha enkontru baze tinan hodi nune'e hatún iha headline edisaun pájina dahuluk edisaun ohin. Oke, ne'ebá Xanana konsidera katak reforma obrigatóriu ne'e la tuir prosedimentu legál, eh? Ne'e mak hanesan ohin ami mensiona. Oke, di'ak. Ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Felícia troka Helder iha vise-ministra Finansas. Tuirmai servisu tuir lei ne'ebé iha. No ikus liu, Polísia Militár 36 tuir formasaun. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka Felícia troka Helder iha vise-ministra Finansas. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e liga ho nesesidade Estadu liu iha atu jere finanseiru ne'ebé maka nasaun ida-ne'e iha atu nune'e lori dezenvolvimentu ba progresu, dezenvolvimentu ba rai doben ida-ne'e, liuliu ba ita-nia povu atu hetan bem-estar ba di'ak, povu no nasaun nian. Tanba ne'e, wainhira señór vise-ministru Helder, nia asume fali knaar hanesan governadór Banku Sentrál Timor-Leste, entaun tenke iha ema maka tenke substitui kedan atu nune'e bele tulun ministru nia servisu iha Ministériu Finansas ne'ebá. Tanba ne'e maka xefe governu, maun boot Primeiru-Ministru maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia fó fiar señora Felícia atu nune'e bele troka Helder i ohin dadeer-saan iha tuku 8 ofisialmente simu ona tomada de posse husi xefe Estadu iha Palásiu Palásiu Prezidensiál iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ita apresia ho nomeasaun ida-ne'e, ita fiar katak ministra foun, vise-ministra foun ne'ebé maka asume knaar ida-ne'e, nia bele servisu ho responsabilidade, tanba hanesan maun boot dehan iha nia diskursu momentu sira simu tomada pose iha nonu governu konstitusionál, nia alerta ona ba membru governu sira hotu atu nune'e hatudu progresu servisu ba povu iha rai doben ida-ne'e. Sé maka la iha, sira la iha kbiit atu ukun, nia iha podér tomak atu nune'e bele troka fali ho ema seluk tanba ida-ne'e hanesan teste ida ba jerasaun foun ne'ebé ita-nia maun boot sira iha, atu nune'e jerasaun foun sira ne'ebé maka fó fiar ne'e tenke prontu no brani ona atu simu no servisu badinas hodi nune'e lori ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e ba oin sai di'ak liután. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Valor, membru F-FDTL tiru sidadaun sei detein iha sela. Tuirmai kazu urjente implika prosesu pendente. No ida tan maka arguidu oho Bernardino tama prizaun preventiva. Tuirmai PNTL husu sidadaun evita krime, no ikusliu maka STL halo monitorizasaun ba distribuisaun jornál iha Baucau no Viqueque. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka Valor, membru F-FDTL tiru sidadaun sei detein iha sela. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e, konteúdu husi informasaun ne'e katak ema ne'ebé maka halo krime, tantu nia servisu iha instituisaun ida ne'ebé maka importante, maka nia komete krime, ne'e tenke simu konsekuénsia. Tanba ne'e maka oras daudaun membru F-FDTL ne'ebé maka tiru ita-nia sidadaun nia ida iha Likisá, oras daudaun detein hela iha sela polísia militár nian, hodi nune'e hein prosesu investigasaun atu nune'e lori ba iha justisa. Ida-ne'e maka esperansa husi ema hotu-hotu iha rai doben ida-ne'e, katak ita hotu-hotu ne'ebé moris iha rai doben ida bolu dehan Democrática de Timor-Leste ne'e, ita hotu-hotu moris iha lei nia okos. Ita la'ós uza fasilidade Estadu nian atu nune'e bele uza tuir ita-nia gostu. Parte ida sira ita-nia be liman kroat sira ne'ebé nu'udar elite, sira mak lutu ba nasaun ne'e, parte ida sira mós bele uza, utiliza buat ida dehan autodefeza. Katak sira iha ameasa nia laran sira bele defeza ho sasán ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ita hein mós iha prosesu investigasaun ne'e, foin maka hatene katak autór ne'ebé maka hetan tiru ne'e maka sala ka, ou ita-nia membru ne'ebé maka tiru ne'e maka sala. Maibé ema hotu-hotu iha lei nia okos. Tantu nia asume knaar boot ou ki'ik, ou nia servisu instituisaun ida ne'ebé maka importante, ita hotu-hotu moris iha lei nia okos. Ita labele utiliza ita-nia an ne'e atu nune'e bele domíniu liu ba ema ne'ebé kbiit-laek ki'ik liu iha rai ida-ne'e, ne'e labele. Ita uza sasán Estadu ba nesesidade Estadu, la'ós ba oho fali povu. Ida-ne'e maka esperansa husi entidade hotu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka governu iha obrigasaun selu profesores. Tuirmai Ministériu Edukasaun haree hikas planu asaun. No ida tan maka pontus ezame nasionál hahú imprime. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka governu iha obrigasaun selu profesores. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ida-ne'e liga ba ita-nia nesesidade profesores ne'ebé maka durante ne'e hanorin ona iha eskola hotu, sira durante ne'e voluntáriu, mas ita-nia Ministra Edukasaun asina ona nota entendimentu ne'e para selu ita-nia profesores indikatór balu ne'ebé maka sei haree iha ne'ebá, maski ministra dehan asina ona karta ne'e atu nune'e fó pagamentu ba ita-nia profesór sira. Iha ne'ebá sei haree husi parte absénsia. Katak ema ne'ebé maka hanorin iha eskola ne'ebé merese atu simu osan ne'e ne'e, nia kumpre nia regras ka regulamentu ne'ebé maka iha ka lae. Por ezemplu, absénsia, nia tama hanorin sá oras, iha ne'ebé, iha eskola ne'ebé. Ida-ne'e dadus sira-ne'e tenke kompletu atu nune'e justifika katak ema ne'e ne'e halo duni servisu. Tanba ne'e mak ita fiar katak ho ita-nia nonu governu ne'ebé maka lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho nia estrutura tomak, liuliu Ministra Finansas, aloka ona orsamentu ba iha Ministériu Edukasaun, no proposta ba ema lubuk ida maka iha direitu atu simu osan ida-ne'e, ita fiar katak iha tempu badak nia laran, prosesu dokumentu sira-ne'e kompletu atu nune'e labele implika fali ita-nia maluk profesór balu ne'ebé maka kumpre ona rekizitu sira-ne'e atu nune'e simu sira-nia direitu hanesan manorin iha nasaun doben Timor-Leste. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun ne'ebé sita husi ajénsia notisioza de'it. Tanba ne'e mak ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Folin Foos kontinua hatodan povu. Tuirmai traballadór na'in-hitu servisu dahuluk iha Japaun. No ida tan, kompleta lejizlasaun 11 molok sai membru OMK. No ikusliu AIFAESA nafatin kontrola sasán liu prazu. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina ekonomia maka Folin Foos kontinua hatodan povu. Ita nafatin iha presu foos nian. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ita ida-ne'e atu hatudu ba entidade hotu no mós ba públiku katak folin foos sai hanesan preokupasaun ema hotu nian, tanba ne'e maka ho presu foos ne'ebé maka folin aas tebes, ida-ne'e hatodan tebes ita-nia povu kbiit-laek sira iha área remotas atu nune'e bele sosa saku ida ne'e bele sira konsumu iha loron ida ka rua ka semana ida nia laran hamutuk ho nia família. Ami konsidera informasaun ne'e importante no sai headline iha pájina ekonomia, tanba nesesidade ai-han mak importante tebetebes i até agora mós ita-nia ukun-na'in sira iha nonu governu konstitusionál dehan sira halo ona enkontru atu nune'e bele hatún ona folin foos ou iha intervensaun iha merkadu, maibé na realidade foos sei kontinua sa'e nafatin iha merkadu. Tanba ne'e maka ita espera katak iha tempu badak nia laran bele ona halo intervensaun tanba hanesan informasaun ne'ebé maka publika iha ne'e katak folin foos ne'e ne'e la'ós sai iha rai doben ida-ne'e, maibé sai kedan husi nasaun esportadór sira importa sasán, nasaun orijen ne'ebé maka prodús foos ne'e ne'e. Tanba ne'e maka kauza ne'e ne'e implika ba ita-nia kapasidade de kompra husi ita-nia maluk sosa-na'in sira, todan tebes tanba folin foos. Polítika saida maka ba futuru ita-nia governu tenke halo. Tempu ona ba Ministériu Agrikultura no Peskas hamutuk ho ministériu sira seluk tenke funsiona agrikultór iha rai-laran liuliu atu hasa'e produsaun ai-han liuhusi hadi'a edukasaun, akompaña ita-nia povu agrikultór sira iha remotas ne'ebá atu nune'e mobiliza sira halo natar ho to'os atu nune'e ita labele depende nafatin ba sasán importasaun husi rai-liur. Ida-ne'e maka konteúdu husi headline notísia ne'ebé maka ami publika iha rubrika ekonomia iha pájina 6 ho tópiku folin foos kontinua hatodan povu. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá desportu internasionál de'it. Tuirmai ita kontinua fali mai pájina 10 jerál, ne'ebé informasaun ida kona-ba negosiante